Laot panèka Allah. Allah sè makon, Allah sè nganjurraghi. Allah nganjurraghi makon dâ' ka orèng sè parcajâ dâ' ka Allah. Parcajâ dâ' ka tuntunanna Allah, ajhârânna Allah, kabhâr-kabhâr sè dâri Allah sè èparèngaghi dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Orèng mukmin èpakon maos shalawat, èpakon shalawat dâ' ka Kanjeng Nabi. Allah makon èmolaè kalabân abâ' dhibi'na, nyebbhut abâ' dhibi'na. Innallaha. Malaikat-malaikat dilibatkan oleh Allah, wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Kanjeng Nabi nèka sebagai nabi, molaè sabellunna Nabi Adam, neng dhunnya èparampa' polè nèka. Dhâddhi, shalawat, shalawat, shalawat dâri Allah melibatkan malaikat-malaikat. Makana orèng mukmin pakon aghâbung sopajâ maso' ka dâlem hubungan Allah bân nabbhina, nabbhi bân Allah. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Orèng mukmin maos shalawat sopajâ tambâ rapet. Maso' ka dâlem ghâbunganna. Sopajâ maso' ka dâlem hubungan, hubungan Allah bân nabbhi, nabbhi bân Allah. Allah bân hambana, hamba bân Allah. Sopajâ terros rapet. Sekaligus ollè ghiliyân sè èbâghi bân Allah ka Kanjeng Nabi Muhammad, sopajâ terros mengalir. Shalawat rahmah, shalawat rahmah, shalawat kasih sayang, shalawat kamoljâ'ân, shalawat kanikmatan, shalawat kaontongan, bân sapadâna, sopajâ terros mengalir zahir batin dhunnya akhèrat. Makana marapet ka Kanjeng Nabi. Nèka hubungan. Dimaso' ka shalawat nèka sè èghândhi' hubungan sè bhâghus bân Allah. Bâdâ è ghâbunganna Kanjeng Nabi Muhammad. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sopajâ maso'. Orèng mukmin sopajâ maso' ka ghâbungan panèka bân malaèkat-malaèkat dilibatkan, malaèkat-malaèkat dilibatkan bân Allah. Sopajâ maso' ka dâlem. Jhâ' ghun dhâddhi penonton, tapè maso' ka dâlem. Ya ayyuhalladzina amanu, shallu 'alaihi wa sallimu taslima.